somer de Saki News, recording Misie Moustas Blan, demision Deputy Prime Minister ek le paster geriser. Sa bann news la, deza ena plin zepis. Mo panse bizin enn bon badia pou akonpagn sa. Avek enn bon badia, bizin enn bon satini. Enn mango chutney Eagle Brand. Alor, tini an plas, nou vini la. Laktialite ki dominn laktialite, se le retour de Moustas Leaks avek bann recording explozif. Anfin, sa kout la, se recording Misie Moustas Blan. E pou pa gagn problem ek Moustas ankor, kabine finn pran desizion pou raz moustas tou dimoun ki ena moustas. E si kikenn refize, be pou avoy li direk dan prizon. Spor. Swivan demision Deputy Prime Minister ek plizier bann nomine, Mohamed Salah finn swiv parey li osi, an demisionan depi lekip Liverpool, parski li pe dir ki bann rouz, anfin, bann Reds, pe al kraz lagel biento. Ger an Iran. Liran finn avoy bann misil lor Diego Garcia. Solisite pou enn reaksion, First Minister par interim des Îles Chagos, Misie Mandarin, pe dir ki li pa per misil, parski li, li ena lakok koko pou protez so koko. Reform elektoral. Gro sanzman a prevwar dan nou sistem elektoral. Avan, nou ti pe vot enn parti pou diriz gouvernman sak 5 an. Aster, avek nouvo reform, nou pou vot enn parti dan eleksion e apre sak 6 mwa, nou pou vote si li bizin reste ou sorti dan gouvernman. Sante. Non, pa lasante la, sante, lasante. Avek sa mank medsin dan lopital, bann otorite pe pans pou rekrit bann paster geriser pou ki zot kapav donn enn koudme dan lopital. Sindika sa bann paster geriser pe dir ki zot pare pou zwenn leservis e ki zot kapav geri tou malad dan enn tan rekor. De lot kote, bann klinik prive pa pe dakor, parski zot pe dir ki zot pou bizin ferme si bann otorite fer sa. Afer a swiv. Vwala, sete tou pou Saki News, news ki ena plin zepis, prezante par Eagle Brand.